Sérfræðinga hópi verður falið að koma með lausnir á húsnæðisvandanum og liðka þannig fyrir gerð kjarasamninga. Framkvæmdastjóri Samtaka atvinnulífsins fagnar aðkomu forsætisráðherra að málinu. Flest bendir til að Brexit-samningur Breta og Evrópusambandsins verði samþykktur á leiðtogafundi ESB á morgun. Spánverjar ætla ekki að standa í veginum eftir að samið var framtíð Gíbraltar í dag. Laun þeirra lægst launuðu duga ekki fyrir lágmarks framfærslu, segir félagsfræðingur. Margar lágtekjukonur berjist í bökkum og glími við fátækt ævina á enda. Lögregla beitti táragasi gegn nærri 10.000 manns sem mótmæltu hækkun eldsneytisverðs í París í dag. Innanríkisráðherra Frakka sakar leiðtoga þjóðernis sinna að hvetja til árása á franska þingmenn. Sen líður að jólum og undirbúningur aðventunnar hafinn. Osloartréð var sótt í Heiðmörk í dag og jólakötturinn kominn á stjá ásamt húsbændum sínum. Gott kvöld. Stofnaður verður sérfræðingahópur húsnæðisvandann að frumkvæði forsætisráðherra. Framkvæmdastjóri Samtaka atvinnulífsins vonast til þess að forsætisráðherra beiti sér af fullum þunga við lausn vandans. Þörf á allt að 4.000 nýjum íbúðum í Reykjavík á næsta ári samkvæmt könnun Capacent Gallups. Áformað að byggja 1.300 íbúður á næsta ári. Rætt hefur verið húsnæðisskort í tengslu við kjarasamninga. Samtök atvinnulífsins segja að ein leið sé fær til að leysa húsnæðisskortin. Við leysum framboðsskort með því að byggja meira og það það sem aðilar vinnumarkaðarins orðnir ásáttir að aðalatriði þessum kjarasamningum og stjórnvöld einnig sem eru byrjuð að beina sjónum sínum að lausa þessa vanda. Ég held að við þurfum að átta okkur að því að við þurfum að auka lóðaframboð og við þurfum að gera verktökum kleift að byggja íbúðir sem eru á viðráðanlegra verði jafnvel þótt það þýði að allir þurfa að gefa eitthvað eftir af sínum ýtrustu kröfum. Forsætisráðherra hefur að undanförnu kallað fulltrúa sveitarfélaga og vinnumarkaðarins til fundar kjaramál. Ég held að sé mjög gott að forsætisráðherra hafi boðað fund í ráðherrabústanum í gær þar sem að umræðuefnið var einmitt fasteigna markaðurinn og ég skil það með þeim hætti að forsætisráðherra muni beita sér af fullum þunga á komandi vikum í þessu til þess að höggva á þennan hnút sem að vel gerlegt að höggva á sjálf. Það búið að boða að það verið stofnað sérfræðingarhópur úrlausn þessa vanda og auðvitað hafa allir aðilar, þar með talið Samtök atvinnulífsins, verið að vinna mjög mikið í þessum málum og undanförnum vikum og vonandi getum við kynnt þær lausnir sem allra fyrst. Franska lögreglan beitti táragasi gegn mótmælendum í París í dag. Innanríkisráðherra Frakka sakar leiðtoga þjóðernis sinna að hvetja til árása á franska þingmenn. Það var hálfgert stríðsástand á Champs-Élysées-breiðgötunni í París. 80.000 manns mótmæltu hækkun eldsneytisverðs með ýmsum hætti í Frakklandi í dag. Flestir komu saman við Sigurbogann þar sem mótmælendur kveiktu í bílum og létu ófrýlega. Þá kom einnig til átaka nærri miðborginni þegar lögregla reyndi að hindra að mótmælendur kæmust að forsetahöllinni. Franska ríkisstjórnin hækkaði álögur á eldsneyti, aðallega til að bregðast við mikilli mengun frá umferð. Verð á dísilolíu hefur hækkað 20% á árinu og ekki verið hærra síðan aldamót. Ça va déclencher une guerre civile hein. Et moi comme tous les la plupart des citoyens qui sont là, je pense qu'on est tous prêts. On en a marre hein, de payer tout le temps. Il nous prend tout, ils nous volent tout. On paye sur tout, on est surtaxé, c'est même plus taxé, c'est surtaxé donc voilà. On espère que ça va faire bouger les choses. On espère. Frönsk stjórnvöld telja að fækka hafi mikið í hópi mótmælenda í vikunni en ofbeldið aukist. Ekki síst fyrir kvatningu Marine Le Pen leiðtoga frönsku þjóðfylkingarinnar. Sédicieux ont répondu à l'appel notamment de Marine Le Pen et veulent s'en prendre aux institutions comme ils veulent s'en prendre aux parlementaires de la majorité. Et vous avez pu évoquer, faire état d'un certain nombre d'attaques directes, personnelles sur celles et ceux qui représentent aussi la République. J'en appelle à nouveau à la responsabilité. Laun þeirra lægst launuðu duga ekki fyrir lágmarksframfærslu eins og umboðsmaður skuldara skilgreinir hana. Þetta segir félagsfræðingur. Litlar greiðslur í lífeyrissjóð valdi því svo að fólk sitji fast í fátækt ævina á enda.
Stór hluti félagsfólks í Eflingu stéttarfélagi sinnir umönnunarstörfum í heimaþjónustu á leikskólum, sjúkrahúsum og víðar. Í fyrirlestri á vegum Eflingar í Gerðubergi í Reykjavík í dag var sjónum beint að kjörum þessa hóps og þau miðuð við það sem umboðsmaður skuldara telur að fólk eigi að geta lifað á til skamms tíma. Og það eru upphæðir sem að eiga að duga til skamms tíma meðan að fólk eru að komast út á fjárhagslegum erfiðleikum og þannig fólk má ekkert. Það bara að skrifta og fólk hefur ekki einu sinni fyrir því í 100% starfi. Harpa bendir á að stór hluti þeirra lægst launuðu vinni hjá ríki og sveitarfélögum. Hún segir að væru greitt mannsæmandi laun þá þyrftu þau að duga fyrir neyslu viðmiði velferðarráðuneytisins. Að þá erum við komin sem sagt yfir 400.000, 440.000. Ég segi alveg hiklaust að laun þurfa að vera 550.000-600.000 upp á það fólk borgi síðan sína skatt og skyldur. Harpa segir að konur í hópi lágtekju fólks glími margar við fátækt alla ævi. Sem vinna þurfa að sjá fyrir sig sjálfum, eru á þessum lágu launum að þær sem sagt skrimta. Þær geta ekki veitt sér eitt eða neitt og þær berjast í bökkum bara til að hafa fyrir húsnæði og borða svo fyrir restina. Þó svo að það sé verið að leggja 4% af launum þeirra í lífeyrissjóð, þá það lítil upphæð líka. Og þeirra býður lífeyrissjóður lá eftir laun og þar sitja fastar, eins og ég kom að, í fátækt ævina á enda. Loftslagsbreytingar gætu kostað Bandaríkin 100 milljarða dala árlega, seint á þessari öld, verði ekkert gert til að draga úr losun gróðurhúsalofttegunda. Þetta kemur fram í nýrri skýrslu sem rúmlega 300 vísindamenn unnu fyrir Bandaríkjaþing. Það er hvatt til aðgerða gegn loftslagsbreytingum strax, en það sé jafnvel þegar orðið of seint. Þrátt fyrir að dregið yrði verulega úr útblæstri koltvísýrings og metans, eigi áhrif þess sem þegar í andrúmsloftinu eftir að gæta árum saman. Áframhaldandi aðgerðaleysi geti leitt til þess að umhverfis og efnahagsleg áhrif verði óafturkræf. Ríkið hefur stemt Seltjarnarnesbæ vegna kostnaðar við nýtt lækningaminjasafn. Húsið sem var ætlað undir safnið hefur staðið autt í 8 ár. Bæjarstjórinn vill auglýsa það til sölu. Fram kom í umfjöllun Spegilsins núna í vikunni að húsið liggi undir skemmdum og að Seltjarnarnesbær hafi hætt við að nota það undir lækningaminjar. Er það ekki búið að standa autt fulllengi þetta hús? Jú, þetta aldrei gott þegar svona fallegt hús og flott hönnun eins og húsið að það standi autt en því miður að þá bara að klára húsið við að tala 400-500 milljónir og bærinn á þær bara ekki. Árið 2007 var gerður samningur milli ríkisins, bæjarins, þjóðminjasafnsins og tveggja læknafélaga byggingu og rekstur læknaminjasafns í húsinu og var fyrsta skóflustunga tekin í september 2008. Ári seinna var ljóst að byggingarkostnaður hafði verið verulega vanmetinn og bærinn taldi forsendur samningsins brostnar, segir í skýrslu Ríkisendurskoðunar. Árið 2012 sagði bærinn sig frá samningnum og lagði safnið niður. Mennta- og menningarmálaráðuneytið hefur reynt að innheimta af bænum fé sem ríkið lagði til safnsins 75 milljónir en án árangurs. Ríki og sveitarfélag standa stál í stál en málið verður útkljáð fyrir dómstólum fyrir áramót. Er þetta réttmætt krafa af hálfu ríkisins? Nei, við teljum svo ekki vera vegna þess að krafa hljóður að við að greiða tilbaka vegna sem við hefum breytt notkun á húsinu. Það bara ekkert í húsinu. Það eru þetta bara erfitt að horfa upp á fyrsta höfundaverk sitt í rauninni verða skemmdum að bráð og að standa svona óhreift og ekki neitt í notkun. Þannig að þetta húsnæði þetta með tíð og tíma þá það fer það mjög illa. Það er ekkert viðhald á því, ekki neitt. En þá hefur ekki verið tekin ákvörðun hvaða starfsemi verði í húsinu. Ætli það sé ekki bara næsta skrefa við auglýsa það og sjáum hvaða áhugasamir aðilar vilja taka yfir þessa byggingu. Hefði það ekki þurft að gerast fyrr? Nei, við höfum bara viljað að þetta hús væri nýtt sem safnahús. Þetta bara svona tækifæri sem okkur finnst þeir vera glata. Þá getum við loks sagt ykkur frá því að spænska ríkisstjórnin dró í dag til baka hótanir að hafna Brexit-samningum Breta og Evrópusambandsins. Þeir sem ei virðist því ætla að takast að fá samningin samþykktan á leiðtogafundi ESB í Brussel á morgun. Undirbúningur hefur staðið alla vikuna fyrir fundin á morgun en þangað koma 28 leiðtogar og skilnaðarpapírarnir nánast það eina sem liggur fyrir fundinum.
Þar til í dag var talið ólíklegt að draugin sem fallist á fyrir rúmri viku yrðu samþykkt af öllum leiðtogunum. En Theresa May mætti snemma til Brussel og virðist hafa leyst deiluna við Spánverja. Þeir fá að semja beint við Breta framtíð Gíbraltars sem hefur verið undir yfirráðum Breta lengi. Gíbraltar fer því úr Evrópusambandinu ásamt Bretlandi í mars, þrátt fyrir að nær allir íbúarnir þar vilji vera áfram í ESB. Lo primero que quiero decirles es que el Consejo Europeo en consecuencia se va a celebrar en el día de mañana. Y lo segundo es que Europa y el Reino Unido han aceptado las exigencias que había marcado España. Y por tanto, en consecuencia, España levantará el veto y votará mañana a favor del Brexit. Því fer fjarri að máli sé í höfn hjá Theresu May því hún þarf að koma samningnum í gegnum breska þingið. Lýðræðislegi sambandsflokkurinn á Norður Írlandi hefur varið minnihlutastjórn hennar falli og á flokksþingi hans í dag gagnrýndi flokksforustan niðurstöðuna, sér í lagi þegar kemur að landamærum Norður Írlands. On the one hand, we're told that the backstop would be the best of both worlds. And on the other hand, we're told we're not going to need the backstop. So, ladies and gentlemen, therein lies one of the many contradictions at the heart of this draft withdrawal agreement. In such circumstances, Northern Ireland alone would be aligned to numerous EU single market regulations, while Great Britain would not. Such a scenario, in the medium term, would inevitably lead to barriers to trade within the United Kingdom internal market. Let me be very clear, that is not in the national interest. Sæstrengur milli Íslands og meginlands Evrópu gæti skipt sköpum fyrir Íslendinga ef til hamfara kæmi. Þetta mat forstjóra Landsnets. Þriðji orkupakkin hefur verið áberandi í umræðin á undanförnu. Hann kveður á frjálsa samkeppni orkufyrirtækja þvert á landamæri aðildarríkja ESB og EES. Ríkisstjórnin leggur fram frumvarp aðild að honum á Alþingi á næsta ári. Með lagningu sæstrengs yrði hægt að tengja Ísland við evróska orkumarkaðinn. Þessi mál voru meðal þeirra sem rætt voru á málþinginu samtalum fullveldi og þjóðaröryggi í Hörpu í gær. Það getur í raun þýtt heilmikið vegna þess að ef að við erum með miklu vandræðum hérna innanlands, til dæmis stórt eldgos eða eitthvað slíkt og mikið á orku og virkjunum sé óstarfhæfar, þá gætu hugsanlega flutt inn orku frá meginlandi Evrópu, Bretlandi ef að hennar tengdu þangað, sem varasamband og það gæti skipt sköpum fyrir okkur sem þjóð. Heyrst hefur í umræðinu að með aðilda þriðja orkupakkanum væri Ísland að framselja fullveldið. Þriðja orkupakkin hluti af samningnum evróska efnahagssvæðið sem Ísland á aðild að. Dósent segir að með aðilda honum hafi Ísland verið að nýta sér fullveldið. Því að ríki geta komið fram á alþjóðavettvangi og það sett hluti af fullveldinu og í því felst meðal annars að ríki geta gerst aðilar að samningum og alþjóðastofnunum. Það þá hluta fullveldinu. Þegar ríki gerir það, þá verður að nýta sér fullveldið en ekki skerða það. Hvers vegna heyrast þau sjónamið að í því felist afsal á fullveldi að samþykkja þriðja orkupakkan? Það kannski má segja þetta sé að þetta svona hugsunaháttur eins og að fullveldi sé kaka. Eins og fullveldiskaka. Að fullveldi sé kaka sem hægt að sneiða niður í búta. Og sem þá bara hverfur fullveldið, eins og kaka sem fer ofan í munn fólks og bara hverfur. Landlæknir segir mikilvægt að opna umræðuna og kynna vel þær breytingar sem verða þegar lögum ætlað samþykki fyrir líffæragjöf taka gildi áramótin. Mikilvægt sé að fleiri séu opnir fyrir því að gefa líffæri en einnig að virða það að sumir vilji það ekki. Allt að 30 þykja líffæri hér á landi ár hvert. 100 manns hafa gefið líffæri hér á landi frá því líffæragjöf hófst árið 1993 og 350 manns notið góðs af. Hinga til hefur þurft að skrá sérstaklega samþykki sitt fyrir því að gefa líffæri eftir andlát. Þetta breytist þegar ný lög líffæragjöf taka gildi áramót og tilverður svo kallað ætlað samþykki. Þannig að við verðum öll sjálfgrafa líffæragjafar nema að við höfum látið vita að við viljum það ekki. Því sé afar mikilvægt að þeir sem vilja ekki gefa úr sér líffæri verði upplýstir og fái leiðbeiningar hvernig þeir eigi að koma vilja sínum á framfæri. Á næstu vikum verða fundir með heilbrigðisstarfsfólki allt land þar sem þetta verður kynnt og rætt.
Já, við okkur finnst mikilvægt að allt heilbrigðisstarfsfólk sé vel upplýst því að sjúklingar munu og almenningur munu leita þangað kannski eftir upplýsingum. Og eftir því sem fjöldi líffæragjafa eykst, opnist umræðan. Þannig að jú, hún að vissu leyti viðkvæm, en almennt finnst okkur hún þó vera almennari og auðveldari. Og aukin umræða í samfélaginu sé hvetjandi, en á kynningafundi á Akureyri kom fram að þörfin fyrir líffæri vex stöðugt. Óvíst sé hvort hægt verður að mæta eftirspurninni nema sem flestir Íslendingar séu reiðubúnir að gefa líffæri sín eftir andlát. Í dag eru 25-30 einstaklingar sem þurfa líffæriígræðslu hverju ári. Þannig að það þarf í raun að leita allra leiða til að stuðla því að sem flestir Íslendingar vilji gefa líffæri sín við andlát. Og ég tel að löggjöfin sé mikilvægur liður í því efni. Matvælastofnun gerir niðurstöður eftirlits með matvælafyrirtækjum opinberar frá og með árinu 2021. Slíkt hefur verið gert í Danmörku árabil og gefið góða raun. Fyrirtækjum undir eftirliti matvælastofnunar hefur síðan árið 2013 verið raðað í flokkana A, B og C eftir niðurstöðu eftirlits. Þessar upplýsingar hafa hingað til ekki verið opinberar. Framtíð eftirlits MAST og svokallað broskarlakerfi Dana var kynnt á opnum fundi í gær. Já, þessar upplýsingar framistöðu hafa bara verið hjá matvælastofnun og svo hjá þá fyrirtækjunum sem er undir okkar eftirliti. En nú lítur út fyrir að vera breyting þar á? Já, nú boða lagabreytingar að þar komu fram fyrir þessu ári, þannig að janúar 2021 að þá byrta niðurstöður framistöðu flokkunar. Og þá er spurning hvort við fáum broskarla eða í hvaða formi sú bylting verður og eins er mögulegt að það verði skylt að birta eftirlitsskýrslurnar sjálfar. En það er alveg eftir ákveða hvernig útfærslan verður á því. Broskarla kerfi hefur verið við líði í Danmörku síðan árið 2001 og gefið góða raun. Verslanir og veitingastaðir fá broskarla eftir hvernig úttektir hafa komið út. Það mat er aðgengilegt neytendum. Í Danmörku er einnig kerfi fyrir hundaræktendur, hundahótel og kjötframleiðendur. Gæti það ef til vill orði raunin hér á landi? Það er auðvitað alveg mögulegt. Við erum bara að skoða það. Við erum auðvitað að taka upp svona líka kerfi í hjá bændum, dæmis, með dýravelferð og annað. En það er svona bara, það tók gildi fyrir þessu ári, þannig að það er eftir að þróa það áfram. Vi synes, det virker. Formålet med Smiley-ordningen det er at offentliggøre kontrolresultater, sådan så forbrugeren kan vælge, hvor de vil købe deres fødevarer, og også et incitamentstruktur til virksomhederne til at overholde reglerne. Og det viser Smiley-ordningen, at det har en god effekt på begge. Ef áform Arnarlaxum stóraukið laxeldi ganga eftir verður siglt með yfir 50 gáma af laxi frá Bíldudal til meginlands Evrópu í hverri viku. Bíldudalur varð í haust fastur áfangastaður í siglingakerfi Samskipa. Þetta er fyrsta sinn sem gámaflutningaskip koma vikulega við á Bíldudal, enda þorp með rúmlega 200 íbúa. Bíldudalur er nú áfangastaður í nýju siglingakerfi Samskipa. Þetta er önnur áætlunarsigling Samskipa hingað á Bíldudal í haust, en héðan siglir skipi til Reykjavíkur og svo beint til Evrópu. Siglingarnar hófust fyrir tilstilli samstarfssamning Samskipa og Arnarlax. Það lækkar í okkur flutningskostnað, bæði á aðföngum og því sem við sendum. Og þetta svona minkar líka álagið á þjóðvegunum og þeir eru nú ekki góðir. Leið flutningabílana liggur til dæmis gamla malarvegi í Gufudalssveit og áfram til Reykjavíkur og Þorlákshafnar. Og þar til í haust var jafnvel keyrt alla leið á Seyðisfjörð til að koma vörum í skip. Ef allt fær í bílum þá væru sennilega 10 bílar á ferðinu fyrir okkur í dag, en þeir eru 4. í dag, með því að skipið er komið. Önnur fyrirtæki nýta sér jafnframt flutningana. Þennan daginn eru sendir 7 gámar frá Arnarlaxi og 3 frá öðrum fyrirtækjum. Tryggvi segir að miða sér við að gámarnir verður 10-15 á viku til að dæmi gangi upp. Í vetur reiknum við með að þetta verði svona 14-16 gámar á viku og ef öll plön ganga eftir þá gætu við verið að fjórfalda það mann á næstu árum. Jólabörn í borginni tóku forskot á aðventuna í dag. Gríla og leppalúði lánuðu Reykvíkingum gæludýrið sitt við hátíðlega athöfn og Oslóartréð var fellt í Heiðmörk. Margir Reykvíkingar tengja upp af aðventunar við tendrun Oslóartrésins á Austurvelli, fyrsta sunnudag í aðventu ár hvert.
Eins og undanfarin ár kemur tréð úr norska lundi Heiðmerkur. Það þó ákveðin kúnst að fella tré af þessari stærðargráðu, en Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, formaður borgarráðs, ræsti vélsögina þessu sinni. Þetta eru 14 og hálfur, cirka. Bókaormar landsins verða ekki sviknir þessi jól frekar en önnur. Fjölmennt var á hinni árlegu bókamessu sem framfer í Hörpu helgina. Þar fá gestir og gangandi tækifæri til að ræða við rithöfunda verk þeirra. Barnabókin Drekin innra með mér sérstök að mörgu leiti, en hún gefin þannig út að hægt að njóta hennar strax, óháð sjón og heyrn. En þetta í fyrsta sinn sem að bókin kemur út á pappír og rafbók, það með þessu aðgengi fyrir alla samtímis. Börn sem heyrnarlaus, þau geta horft á táknmáli, blindubörnin geta hlustað á söguna og þannig að það geta allir notið jafns aðgengis. Og ég hvet aðra bókaútgáfur að fylgja þessu fordæmi. Í miðbæ Reykjavíkur á 5 metra hári jólaköttur að lýsa upp dimmasta skammdegið. Kveikt var á honum í dag við mikinn fögnuð viðstaddra. Eigendur kattarins, Gríla og Leppalóði fylgdi honum til byggða í dag. Hvað finnst ykkur þennan jólakött? Herði, þetta nú svolítið stort á honum. Við heldum að væri verið afhjúpa stýtt á okkur. Það heldur svo margir að ég geti börn. Nei, hún er búin að skipta, hún erum við vegan. Já, ég vegan og ég borða bara græmmeti sætur. Græmmeti? Jú, Og það verðinu. Það verður svipað veður á morgun, hæði við landinu og blíðviðri, en þó austan kaldi eða strekkingur síðist. Frost að 10 stigum í innsveitun, en alltaf 5 stiga hiti síðist. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfur hér rétt á eftir. Og Kristjana Arnarsdóttir með íþróttir kvöldsins. Gylfi Sigurðsson var hetja Everton gegn Aron Einar Gunnarssyni og félögum í Cardiff í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta. Ágúst Jóhannsson, þjálfari kvennaliðs Færeyja í handbolta, mætti bíliði Íslands í æfingaleik í Garðabænum. Tveir af sigursælustu kylfingum sögunar, Tiger Woods og Phil Mickelson, mættust í einvígi Las Vegas í gær. Og Evrópumeistrar Real Madrid fengu skell gegn Eibar í spænsku úrvalsdeildinni í fótbolta. Og við skulum þá rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Sérfræðingahópi verður falið að koma með lausnir á húsnæðisvandanum og liðka þannig fyrir gerð kjarasamninga. Framkvæmdastjóri samtaka atvinnulífsins fagnar aðkomu forsætisráðherra að málinu. Flest bendir til að Brexit-samningur Breta og Evrópusambandsins verði samþykktur á leiðtogafundi ESB á morgun. Spánverjar ætla ekki að standa í veginum eftir að samið var framtíð Gíbraltar í dag. Laun þeirra lægst launuðu duga ekki fyrir lágmarksframfærslu, segir félagsfræðingur. Margar lágtekju konur berjist í bökkum og glími við fátækt ævina á enda. Lögregla beitti táragasi gegnari 10.000 mann sem mótmæltu hækkun eldsneytisverðs í París í dag. Innanríkisráðherra Frakka sakar leiðtoga þjóðerni sinna að hvetja til árása á franska þingmenn. Þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir í útvarpi klukkan 10 í kvöld, en vefurinn ru.is uppfærður allan sólarhringinn. Verið sæl.